Салам лийже, мый огыл гын, кӧ эше? Лач тыгай шонымаш дене тыйсе шинчаваш рубрикын геройжо ила. Мый йодышем-влаклан вашмутым историйым шымлыше, краевед, Российын патриот медальже дене палемдалтше Леонид Кертаев пуаш тӱҥалеш. Леонид Никанорович, поро жап лийже. Поро кече лийже. Те ондак поиск отрядым вуйлатенда, но мутат уке, тидат шымлымаш пашалан шӱмаҥден докан. Мый поисковый пашам, кычалме пашам тӱҥалам уже 1974 ийыште. Тыште комсомол организаций секретарь лийынам. Родина колхозышто. Вот туддечын клуб Келмаксола культура тӱмыра пӧрт пелен ыштен нале поиск кычалше группым. Вот шуко еҥ-шамыч фронтышто лийыныт, вара трактор дене пашам ыштеныт. Чыла тиде мыйым кумылаҥден, шӱмаҥден, авам кумдан палыме кудымшо номеран РОНК МТС пелен тракторный комсомольско-молодежный трактор бригадыштен 1945 ий почеш тиде бригада кокымшо верым Советский Союзышто сеҥен налыныт. Мыжерым чийыше, йолышко йыдалым пидше тыгай проста ӱдырамаш, марий ӱдырамаш-шамыч кокымшо верым вот Советский Союзышто сеҥен налыт. Тиде мыйым ӧрыктарен, кумылаҥден и чыла мыйым тиде таратен, кычалаш, шымлаш вот тӱҥалам пашам ышташ клуб пелен, тӱрлӧ от всей души уло шӱм-чон дене передачым ышташ тӱҥална, нылде еҥым вашлиймашым кычал муынна, ик переш пырля кредалше салтак-шамычым, фронтовик-шамычым и Келмаксола сценыште неожиданный тыгай вашлиймашым эртаренна. Вот Валентина Леонтьевна эртарале от всей души Россия СССР кумдыкышто, мыят тугак ыштенна ыле. Вот музыкым йодын колтенна телевизорышке, телевиденийышке. Вот и умбак-умбаке каен. Вара мый советский шилаш каенам ыле 52-мше ийыште. И туштат и советский школ-интернат ыле. Туштат мый коштынам лу ий, тунемше-влак дене поисковый отрядым тоже тӱрлӧ пашам шымлен эртарен шогенна. Вара 53-мшо ийыште мый глава администрацийлан конденыт Келмаксола сельсоветышке, 15 ийыштенам, эре йоча-влак дене вот 53-мшо ий тӱҥалнам поисковый пашам эртараш. Тунемше-влак дене ял воктен коштынна, пӧрт ӱмбакет, пылдыр йымакет, пурак дене чыла коштына ыле. И туныктышо-шамычат пеш чот полшеныт, чыла арверым эрыкташ, вот уроклаште и вес урок деч вара чыла эрыктен киенна, и чыла та музейлан тошто арвер-шамычым калык дечын поген коштынна. И тиде вот тыште пӧртышкӧ, тошто пӧртышкӧ мемнан кундемысе пӧртым ончыктымо, вот туш вераҥденна да вес вереат чыла мом муынна, чыла-чыла погенна калык дечын. Чийыме вургемым, ӱзгарым, шӧрлыкет, ӱстембалым, тӱрлӧ-тӱрлӧ тӱсан мом арверым и паша ыштыме ӱзгарым, вот кольмет, пугомло, вара шоньыкетым, тӱрлӧ-тӱрлӧ чыла кумо вынерым, теве вынер станым, вот пуэныт кузе вынерым, чыла-чыла погенна. Пеш кугу ойыртемым туныктышо-влак тыште Ориат Келмаксола школын патриот шӱлышан туныктышат улыт и тунемше-влакат. Вот мый 53-мше ийыште да ончычат миен коштынам ыле кычалмаш пашам шке кид дене пургед лукталтын. Вот мясной борщ 53-мше ийыште миенам Новгородский областьыште, шке кидем дене чыла лулегым оптенам, тидым чыла фотосюжетыште уло. И шуко тыгай боевой уже рӱдаҥшым, каскым, гранатым чыла уже шаланышым пеле шӱшым манна. Мландым йодышт колтенна калык дечын, кӧ мемнан кундем калык каеныт фронтышко, нунын шӱгар ӱмбачыштын мландым Эстоний, Латвий, Ленинградет, Украина гыч чыла вере кушто колшо лийыныт, иктаж 200 еҥын мландыжым, суап мландыжым шӱгар ӱмбачын йодышт колтен, йодынна и колтен та яллашке оптенна почмо обелиск воктек. Леонид Никанорович, те моткочак сай пашам тыйсе кечын шуктен шогеда, проектым манна илыш шыҥдаренда, тиде сар гыч толшо письма-влакым араледа, погеда калык дечын. Тугеже гын, кушечын тиде шонымаш лектын да тачысе кечын тендан чылажге мыняр серыш аралалтеш? Икана верештынам пошкудо лийын мемнан Лайсола ялыште Игнатьева Александра Васильевна тун пелашыже колен, фронтышто 1942-мше ий. 42-мшо ий 3 февральыште фронтыш каен, и ик ий жапыште витле утла серышым кумлыканым колтен. И мый мием, вынер мешакыштыже арален киктен сондыкыштыжо луктеш, и чыла шортын-шортын вот тиде каласкала ыле. Уже наизусть чыла тунемын тиде серышым, пелашыным. Колмо деч ончычын вот тудо мыланем тидым 37-ше ийлаште чыла мылам кучыктен пуэн. Мый вот вара кумыл лектын мыйын утларак погаш, тӱрлӧ районла гычын погаш, 15-ше ийлаште вот лектынам уло кумыл дене калык деке, тыгай письма дене, радио гычын, и мылам пуэн шоген. Таче кечылан иктак кумло утла салтакын, марий калык салтакын, кумло серыш-влак аралалт кият, и тудым мый шӱм пеленем манме гай арален киктем, чыла сайын оптенам. Радиоштат кызыт йоҥга мыйын Марий Эл радиошто иктаж 150 утла докан серышыже тудым лудыт, 15 майлан, 3 февральлан, 3 июньлан, и чонышко логалеш тыгай. Тудо серыш-шамычым мый тений луктынам ыле вот март тылзыште «Письма опаленной войной» рушла. Вот ынде мыйын у проект уло лукташ тум марлаҥден чыла кумшӱдетым Волжский район, Торъял, Морко, Куженер, Советский да вес районла гычат вот серыш-влак аралалт мыйын кият. Пеш чоныш логалше серыш-влак улыт. Тидым рвезе тукымлан арален кодашта и письмашке марлаҥден лукташ кӱлеш. Поснак могай серышым палемден кертыда? Вот теве Павлов Илья Палыч могычын Морко кундем Изи Кушна ял тоже вот вара кӧн тоже Маков композиторетын Сергей Маковын ачаже Николай Трифоновичын тоже мынь уло иктаже коло серыш утла тоже вот тоже чоныш логалше. Нуно вот чоныш логалше Игнатьев Алексей Митрофановичын вот пытартыш серышыже аралалт кодын комсомолец фронтышто лийын, сарым тӱпервый кечыжымак вашлийын, тиде Лачола ялын эргыже Лебедев Иван Петрович. Вот тудо вот авай, ачай, тыгай моланже, манеш, илышлан шочашыжат, кушкашыжат огеш кӱл ыле, манеш. Вот кӧ пала, юмо ынде пала, мо лиеш, ала эрла колем, ала мо, манеш, чеверын, тиде мо ден пытартыш серышем ден тендам шупшалам, да нигунамат мый ида мондо. Ладра ломбын лышташыже оралгалын оралгалын шочалеш, мемнан рвезе ӱмырнаже шинчавӱд дене эрталеш. Вот тыгай серышым возат фронтла гычын, пеш чот йӧсӧ лудаш. Тендан чылажге 10 книга савыкталт лектын, да шукерте огыл пытартыш книгада «Ош тӱням ужын». Тудо кузе шочын? Мый почеламут гыч тӱҥалам. Елена Логинова Усола Корамас кундем ӱдыр возен кызыт толын ила Волжскийыште колеш, шонем. Молан ме толына ты ош тӱняш? Мутат уке почеш кышам кодаш, тугай кышам, эн порым, эн тыматлым, тек вес гана еҥ-влак пуат лач поракым, тидланак толына ме ош тӱняш. Вот тиде почеш каласым шуэш. Иктаж-могай да поро пашам кажне еҥ ыштышаш. Мыят вот чыла молан мый олгын, кӧ если мый олгын, мыйын тыгай эре моем лозунгем манаш или мой илыштем, вот кӧлан кӱлеш шинчаш, 11 шагат йӱд марте, 12 марте компьютер воктен, тим чыла архивышке кудалышташ кажне шке кӱсен гычын оксам пытарен кудалышташ кӱлеш да, тим нигӧ ок ыште, мый олгын или иктаж-мыняр еҥ кеч-куштат манам, тим чыла мый шке налнам, кеч ешыште вольык уло, еш уло, манам, паша уло, но садак вот чыла тиде калыкын илыш корныжым, паша фронтышто тыршыше ӱдырамаш, йоча-влак нерген, фронтышто лийше калык нерген, ял шочмо нерген, кузе тидым кодаш огыл у тукымлан, да, и книгашке пыштен, а вес вереже кузе ыштет? Мый тиде пашам уже 13 ий гычак школыш коштмем годымак тӱҥалынам ыле, погаш эркын-эркын-эркын. И мынь шуко погынен, иктак 3 метр опташкын погына утла, чыла лаштыкышке возымо, кид дене возымо. И тидым мый чыла Кумылем лектын книгашкак возаш. Вот садланак первый шонымашем ле рвезе калык нерген возымо, тиде «Патриотизм юности, проверенный временем», 2004 ийыште лектын да, вара лектын 2012 ийыште роҥго МТС пелен тракторист ӱдырамаш-влак нерген, патырлык нерген, кузе сеҥымашым тапташ полшен тылыште, тудын нерген возенам, «Ронгинский МТС годы войны». Вара шке ялем нерген, Лайсола нерген, вара умбак каен, а молан мый возышаш омыл вес ял нерген, калыкше нерген, чыла тидым возен кодаш. Вот тений возенам, мый пеш шканемат пеш чот келшен, калык пеш полшеныт, рӱжгӧ ял пайремым ыштенна, нигунам даже вот Эҥерсолаште калык толын умбачын, вот Бастракова Таисия Петровнан 10 йочаже уло, чылан ик кечылан кудал толыныт пайремышке, тиде 3 июльышто. И чыла книгам луктынам. 30 еш, 300 фотографийым пуртымо тиде книгаш, тиде ӧрыктара и калыкым, и илыше-шамыч имымат ӧрыктара. Кузе тидым ыштыме ман, вара шонет, кунам шке пашатым шке аклет. Вот мемнан Келмаксола кундемын рвезе калык нерген, комсомолец-влак нерген, икымше комсомолец лийын Эҥерсола рвезе. Но тыште пуреныт иктаж 150 еҥ утла пуреныт. Чыла вот тӱҥалме икымше комсомолец гын Эҥерсолаште вот Пуртов Степан Емельянович 41 ийыште лийын, 15 ийыште кайын шке кумыл дене фронтышко, граждан сарышке, Быстряков Владимир Николаевич Бастраков такшым вот вашталтын. И тудын гыч тӱҥал 15 ийыште пурен комсомол радамышке. И вошт сар жапыште икымше кок еҥ миен Эҥерсола гычын 13 ийыште Днепрогэсым чоҥаш, вот тоже уло тыште Рябчиков, вара Царегородце, вара кайна сар пагытым колхоз ыштымаште лийыныт. И чыла вот мыняр архив данный почеш, кычалме почеш, 1335 ийлан мемнан кундемыште 40 комсомолец лийын, тиде архивыште. Тыште ончыктымо, кӧ БАМым чоҥымаште лийын, Абакан ташет корным ыштымаште, целинам куралмаште кӧ лийыныт. Вара ик трактор дене пашам ыштеныт, вара Волгоградский трактор заводышко 70 ийлаш миеныт. Вара моло-моло Афганистаныште, Исарыште кӧ лийын рвезе комсомолец героизмым, ӱдырамаш-шамыч, вот ӱдыр-шамыч 15 ияш фронтышто лийыныт, нуным мый чыланыштым пуртенам, фотосӱретыштым и каласкаленам, кушто кредалыныт. Вара тенийысе пагытыште вот шуко мемнан комсомольско-молодежный бригада лийын Руясола комплексыште, 70-шо, 13 ийлаште, вот тудымат ме ончыктенам. Кузе мый каласышым, те Российын патриотшо медаль дене палемдалтында. Тугеже гын, самырык толшо тукымлан, кушкын толшо тукымлан ой каҥаш семын каласыза, чын патриот могай лийшаш? Мылам 2006 ийыште Россий правительстве мом пелен улшо комитет пуэныт вот патриот России медальым. Вот пеш манам кӱкшӱ награда шонем, мом каласем. Мый тинден таум каласым шуэш, ти ом шогал ти награда дене. Но патриот лияш, элым йӧраташ, элым тӱрлӧ семын йӧраташ лиеш, пагалаш и шымлаш кӱлеш историйжым, калыкшын шочшыжым, манам. Патриот лияш тиде йӧраташ кӱлеш и мондаш огыл шке кундеметым, изи элетым, и калыкшым, и тудын дене шӱлыш дене пырля илаш, но пыртак ончыкырак кайын шогаш. Леонид Никанорович, моткочак кугу тау тыланда, ончыкыжымат тыгаяк кӱлешан пашам шуктен шогыза. А тыланда ончышна-влак ушештарем, таче мый йодышем-влаклан вашмутым историк, краевед, Российын патриотшо медаль дене палемдалтше Леонид Кертаев пуэн. А мый тендан дене улыжат ик арнялан чеверласем. Эфирыште вес гана вашлиймешке, чеверын!